kliimaministeerium läheb uuele katsele Eesti prügimajanduse ümberkorraldamisel. Jäätmereform tõstab märgatavalt prügi äraveo hinda, eriti kalliks läheb see neil, kes prügi sorteerida ei viitsi. Omavalitsused peavad hakkama vastutama nii prügikonteinerite väljavahetamise kui ka jäätmete uuesti kasutusele võtmise eest. Kui praegu võib kortermajas kogu sodi peale kartulikoorte ja muu biojäätmete ühte kasti visata, siis tulevikus peab hoovis olema vähemalt neli erinevat prügikasti. Lisaks bio- ja olmejäätmetele tuleb soetada metall- ja plastpakendite jaoks ning vanapaber- ja papipakendikonteiner. Need, kes liigiti koguvad, nende jäätmeveo hind ikkagi peab erinema oluliselt nendest majapidamistest, kus siis selline sortimine või liigiti kogumine toimub. Ja see hinnavahe võikski siis jah olla kuskil 3-4 korda. Kas eraomanikud peavad samuti endale neli prügikasti hankima, pole veel selge. Kindel on see, et suured avalikud pakendikonteinerid linnadest kaovad. Neid võib edaspidi olla vaid külades. Teise suure muudatusena on kavas edaspidi igale omavalitsusele kehtestada jäätmete ringlusse võttu sihtarv. Ja kui KOV selle täitmisega hakkama ei saa, siis on võimalik omavalitsust trahvida. Prügikohustuse täitmiseks saavad aga omavalitsused õiguse koguda jäätmetasu, mis peaks katma lisaks konteineri tühjendamisele ka uue konteineri soetamise kulud. See jäätmetasu võiks siis välja näha nii, et osa kulusid, mis on nii-öelda kohaliku omavalitsuse vaatest sellised administratsioonikulud, mis siis jääks sinna 2 euro kanti kuus majapidamise kohta ja ülejäänud osa siis moodustakski see liigiti kogutud jäätmete äravedu ja käitlus, mille suurus siis inimene saab ise reguleerida. Tallinna linnavõim ei osanud veel öelda, mida nad prügireformist arvavad, sest pole saanud täna tutvustatud väljatöötamiskavatsusega tutvuda. Omavalitsustel on need probleemid erinevad ja kindlasti Tallinnasuguses omavalitsuses ka ma ei usu, et üks lahendus kõike üle Tallinna ühtemoodi suudaks lahendada. 108 korteriga elamus Lasnamäel on praegu prügimajas lisaks olmejäätmetele ka eraldi konteinerid klaasi, vanapaperi ja biojäätmete jaoks. Pakendikonteineri jaoks seal ruumi enam ei ole. Kui näiteks nad viivad samamoodi kord kuus, see tähendab, et me peame suuremat majakene ehitama. Ja see tähendab, et kas üks parkimiskoht või kaks parkimiskohta juba kaovad ära. Ühistu esimehe sõnul konteinerite arvust olulisemgi on tühjendusgraafik. Nende maja kogemus näitab, et prügifirmad on asunud graafikuid õrendama. Majarahva prügisorteerimise oskust hindasta nii. Kui viitsivad, siis oskavad. Sest ma arvan, kõik teavad, kuidas see sorteerimine käib, aga mõned lihtsalt ei viitsi,